Kitam mahmah zeizai in ah tha ngahhuai mahmah ei. Lungdam in ah Topa in tuni hun pha hong pia in ah, phatna biaknate nuamtakin a nei zo in, khangnote, i tainaute, nipi sang naupangte panin ah zong phatna biakna, phatna tawh biakna tampi tak i ngaikhia khin uh a, a nuam a, a siam uh a, amaute hangin ah Topa min phat hang. Tuni in ah Lai Siangtho hong kisim khin tai ciangin ah tampi tak den in ah hong sim beh nawn kei ni in ah, kisam ka sak leh a kal khawng in ah hong guang lut zaw ning in ah, lau kei in, ahih kei leh i Lai Siangtho a i muh bangin ah lunghimawh kei in cih pansan a thu hong gen sawm hi veng aw. Maw, Lai Siangtho sungah Jesu Khrist hong suahna thu tawh kisai pen Matthai le Luka a om in ah, tua sunga a suahna tawh kisai a kammal a kiza tam pen lau kei in ahih kei leh lunghimawh kei in cihna hi in ah, vantungmi guk vei na kilak in ah, guk vei a kilakna pen mi tuamtuam li tung ahi in ah, tuate kiangah a kammal a zatte pen lau kei in, lunghimawh kei in cihna hi tawntung hi vaw. Tua ahih manin tua pansan in ah tuni in ah tomkim in ah kikup khop sawm i hi. A tom a dinga kingaihsun hi in ah, ahi zongin ah i gen nop tam pahpah in ah na thuak kei ta ni. Lauh loh ding tawh kisai in ah launa kici limlim pen a cil in ah Topa in a piangsak hi lo in ah, Eden huan ah Adam le Evi in ah mawhna a hong bawl khak uh ciangin ah, tua a hong kipan bek ahi hi maw. Mawhna hong bawl khak uh ciangin ah kisungsiat uh ahih manin lau in kibu uh hi ci maw. Tua panin hong paito in ah, Kain le Abel te unau, Kain in ah a sanggampa hong that khak ciangin ah, amah zong that kha ahih ciangin a tungah thu kikhen ding thei manin lau in om. Topa in ah na sanggampa koi ah om hiam a cih ciangin ah, a lauhna lam in ah hehna le thangpaihna tawh Topa na dawng kik. Tua panin hong paito in ah lauhna pen hong kitheh, hong khangto deuhdeuh in ah, Piancilna a lian 6 khawng ciang i tun ciangin ah mi khempeuh launa tawh kidim uh ahih manin amau pen kiliansak uh a, midang zong khual lo in amau ading bek ngaihsun in ah, amau le amau suahtak nading na ngaihsun uh hi ci maw. Tua pan hong paito in ah Abraham hun ciangin ah a launa hangin ah a zi bang ka sanggamnu hi na ci kha liang maw, zuau na gen. A tapa Isaac zong tua mah bang na hi to in ah, tua khit ciangin ah Jacob hong hun ciangin ah Jacob in zong a sanggampa a launa hangin ah khemgawp bek tham lo in ah a pute khua lamah gal na tai hi maw. Tua ciangin ah Israel-te hun hong tungto hong paito in ah launa tawh Egypt gamah sal in ah kum 400 bang na tang uh. Tua pan hong suahtak uh ciangin ah zong, i sehnel gamah hong khualzin uh ciangin ah zong gilkial ding launa, galte launa, mailam ah bang piang ding, Kanaan gam tung takpi ding maw cih launa teng tawh na om toto uh ahih manin ah Topa thu na mang lo kha zel. Egypt gamah kiom le zaw an kikham pikpek ngel ding ven khawng na ci uh maw. Launa hang na hi. Bek tham lo in ah thukhente hun ah launa hang mah in ah minam dangte kim le pamate bangbang in ah nungta kha zel. Milim biakna sung khawng peuh na sumtum. Topa aw, ko zong kumpi deih ung ei peuh na ci kha uh. Tua panin ah kamsangte hun ciangin ah ahih leh Topa zahtakna i lauh ding le zong Topa mah i lauh ding ahi, amah i zahtak ding ahi na ci uh maw. Kumpi Topa a zahtakte pen a kumpi ukna uh kipak. Ahi zongin ah Topa a zahtak lote, mi a lau a, mi lau kawma ukna a makaihte pen na ho lo hi vaw. Tua pen Lai Siangtho ah khat khit khat launa tawh a kidim to nginnget hi na. Tuni a hih lakah tu timtem teng zong launa tawh a kinungta na hi hi vaw maw. Nat ding launa, cinat khak ding launa, sum le pai taksap ding launa, i sep i bawlna ah lawhsap ding launa, mite in hong gensia kha in teng, kosia kha in teh, hih khial kha leng mite in hong gen ding cih khawng launa. Tua ciangin ah hih bang sem leng mi lakah kival ding, kitanaw lo ding launa. Mailam ah bang piang ding hiam, kum kik ciang bangci mawk ding launa tam lua maw. It le ngaihte in hong nusia le bangci ding, khat tang lo lo ding maw launa. Ahih kei leh tu ciang bangin ah technology na khempeuh data om hi in ah, i bank statement te na khempeuhte, tuate khong na mang mawk leh i password te tuamtuamte, launa tuate zong om thei maw. Launa vive tawh kidim hi. Tuni in ah hiah i tut phetphat hangin ah i lungsim khat ah bang a ci de aw cih khat tawh nisim in ah kinungta tawntung na hi hi. Ahi zongin ah tuni a gen nop pen bang hi hiam cih leh Jesu Khrist leitungah a hong suak dek ciangin ah message hong kipuak, a hong suak ciangin ah message hong kipuak pen launa beisak ding, launa a lakhia dingin ah i Topa Jesu Khrist a hong pai ahi hi, cih Lai Siangtho panin kimu hi. I telsiam dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuate sung panin ah launa tawh kisai in ah hopihna a za masa bel hi kei, a zate lakah khat Joseph na hi a. Tua pen i telsiam dingin ah hih ci-in hong gen hi leng, Joseph pen a zi ding Mary hi in ah, Mary kiangah vantungmi Gabriel va kilang in ah, nang pen naupai ding na hi, Kha Siangtho in hong gaisak ding hi, a va cih khit ciangin ah Mary in na um pha lo ahih ciangah, na up kei leh na sanggamnu Elizabeth zong naupai khin zo a, a suah nading nai ta hi. Tua pen na confirm nading hi ci-in ah, tua a cih khit, Topa hopihna a za khit ciangin ah Mary pen, Mary pen ci ni maw, Mary pen a sanggamnute kiangah a sanggamnu nau neih ma kha thum sung va ompih in ah, kha thum sung va kihem mang. Ahi zongin ah kha thum khit ciangin ah hong ciah kik in ah, tua hong ciah ciangin ah Mary zong a naupai lam mite muh theih dingin ah na om ta hi maw. Kha thum gep om ahih ciangin ah maw. Tua bangin hong ciah kik ciangin ah mi khempeuh in zong thei, tuate lak panin ah a pasal om in ah, a pasal in ah zong a lungsim ah bang ngaihsun hiam cih leh, hih peuhmah angkawm hi ding hi, cih hi maw. Pasal tawh lumkhawm lo a naupai thei om lo ahih ciangin ah maw, angkawm hi ding hi. Tua ahih ciangin ah ken ka sep theih ding na khat bek om in ah, tua pen divorce, ka khen kul ding hi, ka zi ding ahih hangin ah, ci-in ah Joseph in ngaihsutna nei hi maw. Amau hun lai-in ah amau ngeina sungah bang om hiam cih leh, zuthawl a kipia khinte pen a kiteng khin tawh kibang a a kingaihsun maw. Nupa ahi khin liang a a kingaihsun in ah, ahi zongin ah a om nai lo pen a lumkhawm nai lo bek. Zuthawl a kipia khin nak le nupa hi ta mai. Tua pen amau ngeina sungah tua bangin ah a na om in ah, Joseph ngaihsutna panin ah Mary pen citak lo hi, angkawm hi. Tua ahih manin ah a simtham in ah khen ding a ngaihsutna thu Lai Siangtho ah hong gen in ah, ahi zong hih lakah thupi mahmah pen Joseph bang ci hiam cih leh, lungsim na picing mahmah in ah, khami Topa na phawk, Topa na phawk mahmah ahih ciangin ah a simtham a khen ding na ngaihsun hi ci bang maw. Tua hi kei peuhmah le ei, ka zi in hong angkawmsan naupai hi ci peuhmah le kideng lum ding ahih ciangin ah, ka zi tungah tua bang a piang ding zong hoihsa lo hi, cih teng tawh om in ah, tua hangin ah Matthai a lian 1 a neu 19na ah, a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuamah theih loin maksim dingin a ngaihsun hi na ci maw. Gamta phangphang lo in ah, a hoih penpen ding ngaihsun ding, a simtham a khenhiau ding, ci-a Topa zia a ngak kawmkawm laitakin ah, i thu hoih a piang hi. Ahi zongin ah hih mun tengah application la pak ding hi lehang, thu khat peuhpeuh ei pawl bel kihi phangphang in ah maw, i vekpi uh a. A thu zong man khin nai lo, a gen dite in zong gen khin nai lo ci ni, na so lo khin in ah phaksa phei pahte kinuam maw. Ahi zong Joseph pen tua bang na hi lo ahih manin ah, damtakin ah a ngak zawhna hangin ah Topa hoihna a lehmuh pa hi cih gen masa nuam hi hang. I telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Matthai a lian 1 a neu 20na bang thu piang hiam cih leh, ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Tenpih ngamlah kei in, Mangpau ah, "Do not be afraid," cihna kizang hi vaw. Lau kei in, lunghimawh kei in, kitengpih lel in, ci-a Topa hopihna Joseph in a zakna ahi hi. A taktakin ah hih bang hopihna ei kihi leh zong kisang lo ding hi lai, khatna maw. Bang hang hiam cih leh a mang hi ven. I mang khawng i gen ciang a, ahih kei leh i tate khawng in a nute bang, na tate ka mang ah tua ci, tua ci, ci, tua na mang lel tak khawng i kici hi ven maw. Mang khawng ki-um khol lo. Ahi zong Lai Siangtho sungah mang i cih pen na thupi mahmah in ah, Joseph te khawng Topa in a mang sung khawng a hopih na hi maw. Maw le, mang tungtawn a Topa na hopih tam mahmah in. Ahi zong mang teng khempeuh Topa hopihna hi lo ahi aw. I mang khawng a sum uh in a hau pah ding hoih kingaihsun le, tua bang uh om sam pah kei in ah. Ahi zong i gen nop pen bang hi hiam cih leh, a mang sungah kihopih hi napi, muang lo a om theih luat hi. Ahi zongin ah muang in ah na om a, Topa in tua bang hong te, hong ci ahih manin ah cihna na sang thei maw. Tua bang a sang theih zenzen hangin ah lau kawmpi mah a om ahi hi maw, i telsiam pak dingin ah. Bang hang hiam cih leh Topa in ah Mary tawh Joseph pen relationship a a om ding, a khat naupai khin phial leh zong lau kei in, lunghimawh kei in, kitenpih lel in, ci-a a sawl hi mawk ahih manin tua relationship pen Joseph a dingin a ut lohpi khat maw, a ut lohpi khat Topa sawl ahih manin lau veve hi ci hi. Ahi zong lau lo dinga thu a kipiakna bang hiam cih leh tua pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Na zi in ah, na zi pen a citak lo hi lo a, Kha Siangtho gaisak ahih manin ah, na kitenpih ding lau het kei in ci-in na gen hi. Tua pen Topa in ah Joseph tungah a gen nop taktak bang hiam cih leh, lunghimawh kei aw, na khempeuh tungah thunei Topa om hi. Na haksatna zong ken hong theihpih lua hing, kei geelna sungah kalsuan hi teh a ci hi ve. I telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah zong Joseph tawh ei tuah nuntakna a i launate bel kibang kei mah e. Topa hopihna zong en i mang sung khuaza lo pai ciang aw, kibang lo hi. Ahi zongin ah hih mun teng pan bang kimu hiam cih leh, eite in haksatna i tuahte, i launate khempeuh tungah zong Topa pen thunei hi veve hi ci-in phawksak hi maw. I tuah natna saknate, i haksatna, i lungkhamnate, tuate hong lausaknate tungah thunei Topa om hi ci-in phawksak hi. I innkuanpih, i nu le pa, i sanggamte in hong nusiat hanga thawmhau kisaknate tungah zong thunei Topa hi. Topa geelna sungah kalsuan ni hang. Thu khat peuhpeuh ah deihtelna i lak theih loh, decision lak ding baih lo ahih ciangah maw, a pumlau zong ki-om in ah, den ciangin a kitelkhial nemnum kha le bang a ci de aw, ahi lopi, a dik lopi khat hi kha le telkhial kha leng ci-a i launate, Topa deihna sungah kalsuan hih peuh nak leh lau kei ni, Topa in hong makaih ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite a dingin ah hong suak Jesu Khrist in hong puak thu lau kei in ci ahih manin ah, na khempeuh tungah thunei Topa muang ngam ding hi hang. Bek tham lo in ah Topa in Joseph nuntakna bang sepsak hiam cih leh, lau kei in a cih khit ciangin ah hun dangah a kil nih vei na kilak lai in ah Joseph tungah, Matthai a lian 2 a neu 13 le a lian 2 a neu 19na sungah na kilak in ah, tua a kilakna bang gen hiam cih leh, tu-in ah Egypt gamah pai in, naungek a suahtak theih nadingin tua lamah tai in ci maw. Tua khit ciangin ah khatvei va kilak kik in ah, tu-in ah Nazareth ah kileh kik ta in, lau ding bangmah om nawn lo hi maw. Tua in bang hong phawksak leuleu hiam cih leh, Topa geelna sungah kalsuan hih peuh nak leh a hunhun in Topa in hong makaih ding hi. Aman na khempeuh tungah thuneihna nei hi, ukna nei hi. Tua ahih man eite zong lau lo in ah Topa geelna sungah kalsuan i hih nak leh muang ngam ding hi hang. Tuni in ah i muang ngam taktak ding hiam maw? Topa in na khempeuh tungah thunei mah ei, kei nuntakna zong amah deihna bangah hong kalsuanpih hi ei. Amah geelna kei a dingin a hoih penpen ei. Aman bawlkhial ngei lo hi, semkhial ngei lo hi. Ka nuntakna hong makaih zo lo ding hi, i ci ngam ding uh a. Haksa veve maw? Ahi zong na ci ngam ding hi hang. Tua bang a cite tungah Topa vangliatna kilang ahi hi. I telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen Joseph tungah Topa na thupuak lau lo dinga a genna ahi hi. A nihna ah Zachariah, Zacharias Mangpau a kigelh in ah, hih pa pen Jesu Khrist hong suahna tawh kisai in ah hopihna a za masa penpen pa hi in ah, amah pen siampi hi in ah, a upa mahmah khat ahi hi, ci ni maw, a tom in ah. Hebrew lai 1 a lian 1 a neu 1na sung khawng ah en le uh cin, thuciam lui hun lai in ah Topa in ah hun tuamtuam ah a zia tuamtuam in a mite hopih hi ci maw, va kilak zel hi ci maw. Ahi zongin ah hun khat pa kipan in ah Topa kilak nawn lo, kum 400 sung. Kum 400 sung Topa hopihna om lo, Topa zong va kilak lo. Siampite, kamsangte in zong hopihna za lo. Tua khempeuh pan a hong hopih kik masa penpen hiah Zechariah tung hi in ah, tua a va gen masak penpen zong lau kei in ci a va pan hi maw. A lauhuai ding dan maw. Topa in mi kum 400 val a hopih loh nunga khat hopihna, a hopihna pen zong lau kei in va ci. Lamdang mahmah ding maw le. A tangthu ci nong gen ding ei. Zechariah le a zi Elizabeth pen ta nei lo hi na, amau pen Luka a gelhna ah upata hi. Upata hi a cih ciang a kum 60 bang cing khin ta ding hi a cihna. Tua pen amau naupai thei nawn ding ahi thei nawn lo ahi zia zong tel lel ni hang in ah. Tua ciang a tua hun lai-a naupai lohna i cih pen a khuatang limlim ah, a society uh a dinga a kilipkhap hi ci maw. Bang hang a kilipkhap hiam cih leh rabbi-te, thukham hilhsiate in ah naupai lo i cih pen Topa langah mawhna bawl uh hi. Topa na samsiat mite hi ci uh maw. Tua ahih manin ah hiah Zechariah siampi ahi biangbuang hi zenpi, Topa samsiatna ngah hi cih pen mi khempeuh in ngaihsun uh ahih mana maizumhuai mahmah ding dinmun a na om un ah. Ahi zongin ah tua banga amau Topa tungah a citak mahmah hi ci-a Lai Siangtho in a gen hanga ko mi citak hi uh a cih theih nading a proof om lo ahih mana mi lakah ta zo khol lo sim uh hi tuak maw. Tua hang a haksatna uh pen a koh nading om lo na Topa tungah na ko zel uh hi ci maw. Topa aw, hih bang hi, ta hong pia in, ta ka neih lohna hang un ei bangin ah mite in ah Topa tungah a khial hi ding hi cih bangin hong ngaihsun uh hi ci maw. A lametna uh zong bel nem mahmah ta, kiam mahmah ta, ta neih ding zong ki-um zo nawn lo. Bang hang amau kum 60 val ta ih cianga maw. Tua banga a om laitak uh a bang hong piang hiam cih leh Zechariah hopihna a zak theih nadinga thupiang pen Zechariah in ah biakbuk ah gimnamtui biakna tau mai-ah hal theih nading hamphatna ngah kha hi ci maw. Tua pen mawk ngah dingte hi lo, a hamphat huai mahmah ngah khate a dinga. Bang hang hiam cih leh Judah minam sungah siampi 24,000 om in ah, nisima tua gimnamtui a hal uh in ah kum khat a mi 364, 65 khawngin tua hamphatna ngah. Zechariah in hih a ngah khak pen hampha lua hi ci maw. Maw. Tua banga hamphatna a ngah ciangin ah amah pen tua biakbuk sungah va sungtum in ah biakpiakna a va piak dek ciangin ah a neu 11na ah, Luka a lian 1 a neu 11na, tua laitakin Topa vantungmi amah kiangah hong kilang a, paknamtui a kihalna biakna tau a taklam pangah a ding hi. Zechariah in vantungmi a muh ciangin lamdang a sa mahmah a, a lau mahmah hi ci maw. Launa tawh na kidim pah e. Tua mah in a hing behlap ning in ah Zechariah te nupa in a thu ngen ngen uh ahi zongin ah dawnna ngah lo uh hi maw. Dawnna ngah loh khit bek zong a lauhuai khin ding khatna ah. Eite zong tua dan in i ngaihsun zel ve le maw, thu ngen kinak nget mahmah ei, innkuante a ding khawng in ah zong. Tua ciangin ah ei mimal a dingin ah i sepna vai, i relationship vai, ahih kei leh i saltanna, addiction, ahih kei leh na tuamtuam, natna satna, pumpi cidam lohna, i zi a ding a suahtak nading, i pasal in gupna a ngah nading, i tate in gupna a ngah nading, lungsim pumpi kha cidamna i ngah nading, tua bangin a thu kingen zel in ah hong kidawng khol lo na, tua hangin a kilungkia in ah doubt kinei in ah launa tawh kiom thei hi ci maw. Bangci dan a le ka thungetna in zong inn tung piang zo lo hia le cih khawng maw. Topa bil a tung lo bek tham lo a inn tung zong khel zo lo hi ding hi maw. Ahih kei leh upna nei zo lo deuh ka hia le, Topa thupiak mang lo deuh ka maw le, thumang zo lo a Topa nong dawng lo hia le, ahih kei leh Topa in dawn loh ding limlim a hong ngaihsun mawk hia le cih khawng kingaihsun thei maw. Tua bang launa sungah om khinkhian kim a om khinkhian Zechariah le a zite hi in ah, tua sungah Topa a va kilak ciangin ah lau beh in ah lamdang sa lua ahih man lau mahmah hi na ci maw. Ahi zongin ah tua banga va kipuak thu pen bang hiam cih leh Zechariah aw, lau kei in ci hi maw. Tua tunga lau kei in ci a va gen pen a tomkim in ah hih ci-in a gen ding hi lehang i ngaihsutna, vantungmi kum tampi nunga hong kilak ahih zenzen hangin lau kei in a ci zong hi kha ding khatna maw. Pasian in vantungmite zanga mite hopih zel ahih cianga kum 400 nunga va hopih kik na ahih cianga lau kei in a ci zong hi khin den ding. Tua ciang amau pen ta nei lo ahih man gensiatna thuak, gensiatna zong lau kei in a ci zong hi kha ding. Mite in eng ho, tua hangin a lau kei in a ci zong hi kha ding. Tua ciang amau maizum, tua hangin a maizumna khong lau kei in a ci zong hi kha ding. Lawhsam uh ahih mana lawhsapna ah zong lau kei in a ci zong hi kha ding. Tua ciang a zi pen a ta neih lohna hang a dah in ah kap in ah lungneu a om, tua khan a lau kei in a ci zong hi kha ding. Tua ban Topa in lau kei in a va cih ciangin, lau kei in, lungkham kei in, lunghimawh kei in, Topa in na thungetna hong za zo hi va ci maw maw. Na thungetna hong za zo hi, Pasian in na thungetna hong za ahih manin tapa hong pia ding a, a min dingin Johan na phuak ding hi ci maw. Zekhariah kiangah lau kei in ci a va kipuak ciangin ah, Topa in na khempeuh tungah thu a nei hi cih bek hi lo in ah, na thungetna zong hong dawng ding hi ci a va puak ahi hi. I telsiam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Eite kiangah zong hih hong suggest nuam ing in ah, i thungetna hong kidawng lo a hiam, launa nei hiam i hih leh Topa kiangah khatvei thak va puak kik lai ding hi hang. I haksatna sungah a lunglut i Topa ahi hi. Aman hong dawng ding hi. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 12, a neu 13na ah, Topa, Tapa hangin Pasian pianzia a kilat theih nadingin keimah min paulamin na hong nget khempeuh uh ka hong pia ding hi. Tua pen i Topa Jesu Khrist kammal hi in ah hong kamciam hi maw. Promise hi in ah maw. Promise i cih pen sep loh kiphamawh khat in ah, Topa, kei kiangah, Pasian kiangah keimah min na nget uh leh ka hong pia ding hi a ci Topa ahih manin ah muang ngam ding hi hang. Tua ahih manin eite in thungetna tawh Topa kiang ko ding hang a, amah pen na khempeuh tungah thunei bek tham lo in thunget dawngpa ahih manin ah i launate Topa ko ding hi hang. I telsiam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen a nihna hi maw. A thumna a kilakna pen kua hiam cih leh Mary hi in ah, Mary pen vantungmi a kilaknate lakah khat hi in ah, amau hun lai in ah numeite in pasal nei pahpah dan uh hi. Pasal nei pahpah uh. Nunghak nai lo va cih ding lah hi sam kei in ah maw. Hih bangin ah Topa hopihna Mary in a zak lai in ah amah pen teenage a zong, mid-teen si ding hi kici maw. Mid-teen si ci ciang 15 lak hi ding cihna. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 hi in ah, 15, 16, kum 15, 16 kim hi ding hi cihna hi ve. Tua bang ahih laitak hi in ah, amah pen Lai Siangtho in ah, amah pen Pasian a phawk mi hi, a kikem siangtho hi. Luka a lian 1na sung bang amah pen a siangtho hi maw, nungak siangtho, virgin hi cih vei nih vei tak na kigelh mawk hi maw, Topa kammal ah maw. Kikem siangtho mahmah. Koi mun tengah vantungmi in va hopih hiam cih bel kigen kei in ah, ahi zongin ah va kilak mawk ahih ciangah, tua a va kilak bek zong lauhuai tuak mawk e. Ngaihsun pak hi lehang eite zong pasalte bel lau, kilau thawng kei zaw deuh in ah, ci lai ni maw. Numeite kilau zaw deuh pahpah ahih ciangin ah, inn sungah ei bek om dingin ah, innkuanpihnu le pate khempeuh pawt ding, ei bek bek om, kong zong kisungkalh ding. Ahi zongin ah tua room sungah i om laitak i kiangah mi khat hong ding venvan mawk leh maw, bang i ci dia? Kiko gawp mai thei maw. Lungme khawng zong kilau a kiko gawp thei. I ciang a, inn lawi khawng lau a kiko gawp thei. Cia mi khat hong ding biang buang mawk leh, vantungmi hi phial leh zong lau a i kiko gawp ding, i ling gawp ding pen baih mahmah kha ding maw. Tua a va kilak bek zong a lauhuai hi ci maw. Luka lian 1 a neu 29na ah zong, Mary in vantungmi thugen a zak ciangin bang a cihnop nai ding hiam ci-in lamdang a sa mahmah hi. A lau hi ci ni maw. Tua bangin ah vantungmi in ah nang pen gai ding hi teh a cih ciangin a lau. A va kilak a zong lau. Gai ding hi teh a va cih ciang zong lau beh. Bang hang a lau hiam cih leh, gai ding cih peuhmah pen Topa in tua bang hong sawl ahih ciang ka ut kisam ding hi, tua zong lauhuai. Tua ciangin ahi, naupai hi mawk leng kei a dingin a zong lauhuai ding. Mi khempeuh in zong hong lipkhap ding. Zuthawl piaksa khat gai hong kici dingin a hong kideklum thei lai ding ci ahih manin lau mahmah hi ci vaw. A neu 30na bang zong hiam cih leh vantungmi in ah, Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, lau kei in, bang hang hiam cih leh Pasian thupha a ngah nu na hi ci vaw. Pasian thupha ngah ahi hi. Pasian in nang hong angvan hi. A kammal pen Mangpau ah grace in ah, grace hehpihna i cih maw. Tua kammal pen Khristian nuntakna a i zat ciangin ah bangci bangin a kizang hiam cih leh, i ngah ding a kilawm lo hong kipia. Tua pen Topa in ah Mary kiangah bang gen hiam cih leh, nang pen cing, siangtho na hih manin ah Pasian in hong angvan hi lo in ah, a taktakin ah a cing lopi mah Pasian in a cing ding a hong teel hi zawte ci maw. Pasian in hong angvan ahih manin lau kei in. Tua ahih manin ah, Hih pen nang hong ki-angvan ahih manin ah lau lo a na lungdam ding hi zaw hi a ci maw. A taktakin ah Maria adingin a khentat hak ding dan pen i ngaihsutna zong om thei ding hi maw. Thuhoih ahi zenzen hanga thuhoih nangawn zong a risk om hi maw. A lauhuai ding, a ban a bang piang ding, ka nuntakna suplawh ding maw, suang tawh kiding lumdong ding maw cih teng om ahih ciang launa om tawntung thei maw. Sumbawl mi khat om in ah, gentehna khat hong gen ning ei. Sumbawl mi khat om in ah tua pa pen, tua sumbawl mi pa pen khua khat ah hong pai le gammang in ah, tua kiangah lo bawl mi khat om in ah, lo bawl mi pa kiangah tua lam pai nuam ka hi in, ka lampi ding koi san hi hiam hong hilh in a cih leh khat pan zong na gen. Hih teng a pai lecin, hih teng a pai lecin tua mun panin a tung thei ding hi teh ci maw. Va kan khin ta ahih ciangah a paisan pah ding nuamsa lo in ah, lo kho mipa hopih in ah, tutung na pat lei bang a ci a, na pat bawlte bang a ci a, a cih leh, tutung bel pat khat zong nei kei ing e, a lo zong kho kei ing e. Bang hang hiam cih leh kauphete in hong neksiatsak khak ding lau ka hih manin ka bawl kei hi ci maw. A cih leh na vaimimte e le bang a ci a cih leh, vaimim zong ka bawl kei hi, guahtui hong pai kei kha leh cih lau ing a ka bawl kei hi ci maw. Tua ciang a khat pan zong dong lai in, a cih leh na alute bang a ci a, tuate a hoih hia a cih leh, tuate zong khat zong ka bawl kei hi. Bang hang hiam cih leh tuate zong lung in hong neksiatsak ding ka lau hi. A cih leh nang khat bek lo bawl lo maw a cih leh, hi tu kum bel khat peuhmah zong bawl lo. Bang hang hiam cih leh kei safe taka om nuam, a siat veve sa ci a bawl lo vet ka hi ci a dawng hi ci maw. Hih tangthu tawh Khristian nuntakna khat veve kibatna khat om hi. Tua hanga kong gen hi na maw. Bang hiam khat a banah hong piang kha leh cihna tawh Topa in a deihna, i nuntakna a Topa thupiak hi ci a i theih kelkul, a kammal pana i muhte nangawn kizui ngam lo thei hi maw. Mari mawhsak lailai a ei zong maw. Thuhoih tampi kithei in ah, Lai Siangtho in ah zong hong gen in ah, kizui ngam lo. Hihte kizui kha leh, ka lawmte in hong taisan kha leh, gentehna pak a, zu nene khat i hih leh ci ne maw. Zu nene khat hi in ah, zu ne nawn kei leng i lawmte in ne veve ding ci a ei bek val kha ding cih khong kilau mawkmawk thei. Tua i lauh man a zu nek khawl ding pen a hoih thei kelkul napi ne veve cih kiom thei mawk hi maw. Tua ciangin ah Jesu Khrist nungzuihna hangin ah ei bel i vekpi in ah i suah panin ah i nu i pate zong thu-um mi na hi in ah ei a dingin ah bel kituak khol kei. Ahi zongin ah thu-um mi ahi lo innkuan pana a khangkhia tampi takte a dingin ah kei Khristian suak leng ka innkuanten hong nawhkhia ding, ken ten nading nei lo ding, pai nading nei lo ding cih launa tawh Jesu Khrist nungzui ding khentat ding haksa sa mahmah hi cih bang om maw. Tua ciang a kei Jesu Khrist nungzui suak mawk lehang mite in hong langpan ding, ka nuntakna a ding zong a lauhuai thei diam cihna tawh thuhoih nangawn kisem ngam lo thei hi maw. Telsiam hang maw i gen nawk. Tua bangin a ki-om kha tawntung thei hi maw. Ahi zongin ah hih mun tengah Mari dinmun zong tua bang hi. Ahi zong amah in ah Topa aw, na deihna bangin piang ta hen ci a a na genna pen thupi sa hi hang maw tuni in ah. Lauh loh ding bek tham lo in ah amah a ki-surrender-na, Topa aw, na deihna bang hi ta hen a cih pen thupi sa hi hang. Topa kammal sungah bang kimu hiam cih leh ka hehpihna note a dingin kicing hi ci maw. Sawltak Paul kiangah Topa in ah. Tua ahih manin eite a dingin ah zong tua hehpihna kicing hi. Topa a um a, a muang a, amah deihna bangah nungta kalsuan i hih nak leh amah hehpihna in hong bal lo ding hi. A hehpihna kicing lua hi. Lauh nading om phial leh zong, i deihtelna hangin ah i tan ding, i suk ding om phial leh zong, Topa nung na zui ngam lehang Topa vangliatna kimu ding hi. I telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah lau lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh na khempeuh tungah thunei Topa hi. Thungetna a dawng Topa hi. Pasian hehpihna eite a ding kicing hi. Tua ahih manin lau lo ding hi hang. Kilakna a tawpna Jesu Khrist a suah khit ciangin ah tuucing mite kiangah kilak hi ci i Lai Siangtho ah kimu hi. Luka a lian 2 a neu 9-na ah, amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi na ci maw. Tuucing mite i cih ciangin ah Lai Siangtho hih piang, hih thu a pian hun lai-in ah amau pen a sepna uh, a nekzonna uh a niam penpen pawl a kingaihsun. Amau pen gutate, buluhte, misuamte tung liana om hi ci maw. A niam ding dan maw. Gutate tung liana om a level uh. Kithupi sim vet lo. Amau a dingin a thu a mana a khensak ding zong a om lo a kiniam koihte. Kumpi zum a zong kuamah in a dikna uh genpih nuam lo hi ci maw. Kinhak nawl khin dan maw. Tua bangte hi na. Bek tham lo na amaute pen launa tawh nuntakna a zangte hi ci maw. Bang hangin launa tawh nuntakna zang uh hiam cih leh a nasepna uh pen khuapi sung hi lo in a, khuanawl gamdai lak hi in a, a sepna uh tawh kisai in a, gamdai pekah mipi thawm om lohna mun ahih manin a lauhuai hi ci maw. Khatna ah gamsate, gamsate, ngiate, sahangte, vompite hi ta zongin a, tuate in a tuute nek dinga va man thei zel, va delh thei zel, va beng thei zel uh ahih manin a, tuate pan tuute a hut ding uh kisam ahih manin a nuntakna uh a din lauhuai hi ci maw, gamsate pan. A nihna ah gutate le buluhte, tuate pan zong lauhuai hi ci. Bang hang hiam cih leh amau pen dena kong gel bangah a nawl pek a om uh ahih ciangah gutate a ding khawngah tuu khawng va guksak le uh baih mahmah maw. A thawm uh la kuaman za sese lo ding. Tua ahih man amau a din lauhuai. A thumna ah Rom galkapte. Rom galkapte pen thu nei lo ahih ciangah hih hun lai-a sa duh uh ciangah va pai dingin a va matsak ziau ding uh. Kuaman bangmah gen thei lo. A deihdeih uh man hi lel, tua ahih manin a lauhuai. Kumpite mai-ah a dikna uh gen le zong kuaman ngaihkhiatsak lo ding. Tua ahih man lauhuai hi. Hih thu teng hangin amau pen launa tawh nisim nuntakna a zang tuucinga omte hi ci maw. Telsiam hang maw. Tua bek zong a lauhuai khin hi. Tua ciangin a tua bangin a hih om laitakin a den a i Lai Siangtho simna bang hong piang hiam cih leh amau pen Bethlehem khuanawl lamah mualpangah tuucinga a om laitak un a zan dai khipkhep, a tung lamah aksi tang, a kim a kiang ah tuuten tua bangin a om laitakin a Pasian vang hong tangin a vantungmi in kilang hi ci maw. Shekinah ci-in a Pasian ompihna maw. Thuciam Lui lai-a Israel mite kiangah Topa ompihna vang a kici Jerusalem temple khawngah a va omkhumna, mipite in zong a et theih loh maw. Tang luai man a en ngam lo, tua vangin va tan mawk ahih ciangah lauhuai ding mah hi ci maw. Telsiam hang maw, lauhuai ding dan. A daihna mun, zan laitak a mial khipkhepna mun hong vak phengphang ding. Ei zong kingaihsun hi lehang, hih la khuabel mual kimu kei in a maw. Mualpang khawngah va giak khia dingin a picnic ci ne, zan khat khawng va giak. Tua bangah i om laitak mial khipkhep hi mai, dai khipkhep. Theh khawng bel ham ciauciau. Tua laitakin hong vak phengphang mawk le maw. Vak cihtakin hong vak le a lauhuai khiat ding dan maw. Bang hi ci diam ah. Aliens teng pai hia le khawng kici mai te. Tu lai deuh a ding a. A bangci mawk a leng vak na e kici ding, lauhuai mahmah ding, tua hangin a tuucingte zong lau mahmah uh hi ci va Lai Siangtho ah maw. Tua laitak in a Topa vantungmi in bang gen hiam cih leh, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin kong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note hong khia ding Khrih Topa a suak hi ci maw. Lau kei un aw, bang hang hiam cih leh ken lungdamna thu gospel ka hong puak hi. Tua pen mi khempeuh ading hotkhiatna, tawntung nuntakna na ngah nading uh hong puak ka hi hi. Leitungah a kiza ngei nai lo lungdamna thu hong puak hi ing ei, lau kei ung. Tua pen note adingin ah David khuapi ah Honpa hong suak hi. Amah in na mawhna uh panin ah, na mawhna hangin na kisungsiatna uh panin ah, mawhna hanga thukhenna na thuak nading uh panin ah hong honkhia ding hi. Tua lungdamna thu hong puak ka hi hi. Lau kei un a ci hi maw. Tua pen lungdam bawl Christmas a dinga a message laigil na hi hi maw. I telsiam din Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam bawl a dinga a laigil bek, a message bek hi lo in ah, i Lai Siangtho buppi a dinga a message, a deihna a laigil taktak tua na hi maw. Tua pen tuni na gen nuam hi hang. Tua pen bang hi hiam cih leh Pasian in ah a Tapa Jesu Khrist leitungah leitung mite mawhna hanga mawhna thukhenna a thuak loh nading un ah amah in ah tua mawhna leibat hong ditsak dingin a hong pai ahi hi. I Topa Jesu Khrist pen eite hotkhiat nadingin a hong pai ahi hi. Hotkhiatna, eite gupkhiatna ngah nadingin hong pai ahih manin lau kei un a ci ahi ve. Telsiam hang maw? Hi a, tu teng khempeuh zong Topa in ah eite hotkhiat nading, tawntung a dingin ah thukhenna i thuak nading panin ah Topa in hong hotkhiat nading hong bawlsak ahih manin lau lo dinga hong kamciam ahi hi. Tua pen mi khempeuh tunga hong kipia gupkhiatna, hotkhiatna ahi hi. I cina ngaihsun pak hi lehang, mawh i hih cianga i vekpi uh a, a mawh lo om lo, a khial lo om lo vekpi uh a, ni khat ni cianga Topa mai-ah ding venvan dingin ah, Topa mai-ah i din ciangin ah, aman thu hong khen dingin ah, i nuntakna tungah i sih nading, i nuntak nading, vantung gam i pai nading, hell khuk i pai nading, tawntung mun koi a zang ding cih tawh kisai, aman thu hong khen ding cih tawh kisai i ngaihsut ciang a launa i nei hiam maw? I lau uh hiam? Tua bang a lau i om khak leh tuni a lungdam bawl i zat laitan tua lungdamna thu hong kipuak pen lau kei un. Tua thukhenna ding panin a na suahtak theih nadingun ah Jesu Khrist a hong kisawl ahi hi. Note thuak ding tang aman singlamteh tungah hong puaksak zo hi. Note tungah mawhmaina hong pia zo a, nuntak tawntungna note a dingin ah hong koihsak zo hi ci vaw. Lungdam bawl message maw? Tua pen hangin a lau lo ding hi hang. Ahi zongin a bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tua bangin a mawhmaina i ngah theih nadingin ah i mawhna kiphawk a, i upna Jesu Khrist tungah nga a, mawhna nung heisanin Jesu Khrist gumpa honpa i Topa dingin a na sang ding hi hang. Tua bang i hih nak leh nuntak tawntungna kingah ding hi. Tuni a i message gen, lau kei un. Bang hang hiam cih leh Topa in na khempeuh tungah thu nei hi. Bang hang hiam cih leh Topa in thungetna dawng hi. Nang thungetna zong hong dawng ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa hehpihna kicing lua hi. Na mailam nuntak kalsuan ding zia tawh kisai a hehpihna khut in hong lenin hong makaih ding hi. Lau kei hi. Bek tham lo nang a dingin a gupkhiatna, hotkhiatna hong bawlsak dingin a Jesu Khrist hong pai ahih manin lau kei in. Amah na um lelin na up nak leh sihna thukhenna ahi zongin ah tuate khempeuh panin aman hong honkhia zo hi. Lau kei in. Lauh ding om lo hi. Thu um mite a dingin ah, Jesu Khrist a nei eite a dingin ah lau ding om lo hi. Tua tawh kum thak muak ding hang a, lau het lo in ah i Topa i muanna tawh kalsuan ding hi hang. Aman hong ompih ding hi. Na khempeuh tungah thu nei hi. Thungetna dawng hi. A hehpihna eite a dingin kicing hi. I telsiam dingin ah Topa'n mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ning in ah tua tawh kei hun hong zo ning maw? Topa Pasian aw, leitung mite mawhna hangin ah launa tawh kidim in ah nisim nuntakna ka zat laitak un ah, tua launa panin ah hotkhiat nading lampi hong sialsak, tua launa a bei nadingin ah a hong pai Jesu Khrist hong suahna lungdam bawl ka zat laitak un ah khatvei thak kote lungsim a launate khempeuh hong epkhiatsak ta in. Lametna thak hong guan in. Na khempeuh tungah thunei na hihna hong phawksak kik inla, thungetna a dopa na hihna hong telsak inla, na hehpihna kote nuntakna sungah kicing lua ahih zia hong telsak inla, nangmah in kote a dingin ah nong koihsak hotkhiatna a um ngam, a muang ngam, a dinpih ngam dingin thupha hong pia ta in ci-in kong thum uh hi. Nangmah kammal bu launa kicing lo ding hi. Ahi zong Kha Siangtho in mi cih lungsim ah nang semsem lai inla, launate pan suahtakna hong pia thak inla, Topa aw, nangmah ompihna hong phawksak kik inla, Topa aw, lungnop suahtakna tawh inn lam hong ciahsak ta in ci-in kong thum uh hi. Nong hopihna kammalte hangin lungdam kong ko uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh nangmah hong pia in, thumna taunate gimlimna tui hong sangsak ta in ci-in Jesu Khrist min suang ngen kong thum hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Amen.